Malawi Camera. Uzali yese. Ndezi mene ndani nazi ndifuna ali yese amene akona tadzavotera Chakwera atakweza dzanja mwapa. Mukukweza dzanja linalika ndi pantima apa. Nde munene kuti ndikulonjeza. Kuti ndidzavotera Chakwera. Ndikulonjeza. Kuti ndidzavotera mwana wa kwathu kuno ku Central Region. Ndikulonjeza kuti ndidzavotera Chakwera. Nde mukuona kumene mwaloza ku mukanama mwana mizanda manena nokhale. Kunali tuchi msonkhano ku boma la Nkhotakota kumene anthu anakhamukira msonkhano umene unali wa 2 hours. Ifeyo taufupikitsa taupanga minimize tangotengapo zinthu zofunikira zokhazo. Apa tikupasireni ndithu kuyankhula kwa Gelezedeya Jeffrey Geozeda Jeffrey Gelegedeza muli mosema bora akhale Gelegedeza. Gelegedeza Jeffrey komanso Jessy Kabwila komanso nyama yaikulu ija akuti chimwendo Rashid Chimwendo banda akale bandale ndifundo zanji zomwe mukuona kuti chipani cha Malawi Congress chitati chayika malo komanso kutsatira chisankho chomwe chibwera chikhozo zapambana. Chemwe ali kuti ine ndikuzeni chilungamo ngati kuli president amene wapanga zitukuko kuposa ma president onse pa dziko la Malawi ndeni Dr. Lazarus Chakwera. Kungoti chimene chimativuta dziko la Malawi timayika ndale patsogolo osaona ndi maso zimene munthu akupanga. Ndiye timafuna kupanga na matope posenera kupanga na matope. Achimwene ali muli apa kunoko ku Malawi kuyamba atu ma mega farm. Kuyamba kuti anthu aine kuti adzilima azikhani ma mega farm ndi kuyamba kuona kuti sitima yadzuka chichokere ni chakamuzu ndi kuyamba Chakwera. Magetsi ankavuta pano magetsi sakuvuta. Ndi zambiri zimene Chakwera opanga. Komanso ngati ali president amene wapezana ni zikhomo zovuta malinga nkusintha za nyengo za dziko ndi Dr. Lazarus Chakwera. Koma wayimabe chemwe ali wadi niwe mulilongo mnadutsa ningokufunsani munadutsa kulilongo mapita kwa airport lilongo yaseija mwaizungulira mavuto momwemo Chakwera opanga zinthu za sikulu. Komanso kunoko Nkhotakota maboma onse apita kumbuyo adatika ku Chikutu msewu uli apapa msewu umene ukudutsa wofika Mkhatabe palibe amene amaorganizira Dr. Chakwera na amene organizira panopa akutikozera. Ndipo tikudziwa kuti within 8 months 1 year ukhauti msewu uchoka Nkhotakota kupita kulilongo tizenda 1.5 hour pamene mbuyo mosemu timayenda 4 hours. Ndiye mwana wani yake tufuna apange chani koma kuti chimene chimavuta otsutsa amalephera kuvomereza chimene munthu chabwino chimene wapanga. Koma amene ali ndi maso akuona kuti mwana wa mamuna mtima wake uli pakusintha dziko lino la Malawi. Ndiye mungauze chana Malawi amene akudutsa muzikhomo zosiyanasiyana amene akukayikira azavoti yawo. Ndipo pakali panopa palibe sindikuonaponso kuti Malawi wina akukayikira chifukwa chakolo Central Region kwathu kunoko anthu anakalembetsa mwaunyinji chifukwa chakuthokoza kuno kwathu chemwe ali timalima mpunga timalima chimanga. For the first time kuno ku Malawi mpunga kugulitsa 85,000 akangogulitsa mabaga awiri thumba la federeza lakwana pamene kale mavenda ali mamango wabera. Koma Chakwera waika mtima wake paulimi oti panopa munthu akagulitsa mabaga awiri achimanga federeza wakwana mpunga mabagi 4 ndiye kuti akulima 2 acres pamene kale mpunga uja amagula 15,000 kuti akwanipa federeza munthu amagulitsa mabagi 10. Ndiye sindikumonako ineyo nanga tidera kuno kwathu kuti wina angakayikire ndi vote yake come September believe me akamvotera Chakwera. Ndipo Chakwera akuwinaso wina afuna asafune alipopikisana naye panopa tingokavota popeza constitution ya dziko la Malawi kuti nane kuti kuzikhala masankho koma otherwise Chakwera ndeni wawina we. Amene ndi Gelezedeya Jeffrey amene ndi mmodzi mwa akuluakulu ku chipani chimenechi cha Peoples yemwenso anakhala nthawi ino dada Gelezedeya Jeffrey alonjereni wanthu kuno kwa situ komanso alandireni ngati mudzi kwanu a secretary general nthawi yanu mama 2 minutes. Wait. Tipanga atu panopa asere jena abwera eti nangati amene asangalala kuti asere jena afika malo wanu mwalandira eti azatha akumadzi bwera ni kufupi mudzaime apa mungoyima pomwepo basi akumadzi fikani imani pompo aime pompo ayang'ane kuno aime pompo aziyang'ana asere jena pamenepa tabwerani mudzakhale apa kuno
adutse. Mizimu idutse idzakhale apa. Perekani mpata abwere apa akumadzi. Uchewa bwerani apa uchewa. Abwere apa adzakhale apa. Uchewa. Kwacha. Imanu kwa mdala, daimanu. Kwacha. Kwacha. Aliasi dzanja mwamba amejidekwa cha wampavu dzanja mwamba. Kwacha. Dr. Chakwera. Ife nose. Maluwa Chakwera mwamba, wali. Choyamba nipereke ulemu kwa ino asekretary general. Takulandirani kuno kunkhotakota kukasito ni manja awiri. Anduna za maphunziro komanso mneneri wa chipani landirani ulemu wanu. RC athu landirani ulemu wanu. Anduna za malo amene muli organizing secretary landirani ulemu wanu ku chipani chathu. District chair lady landirani ulemu wanu. MP olemekezeka ona Bomazizi landirani ulemu wanu. Ona Bokaisi landirani ulemu wanu. Komanso ashado MP wathu mwana phulipuli nyali waliwali landirani ulemu wanu. Afumu anakedera lino landirani ulemu wanu mafumu wose. Azanga ali John a district malingani nthawi landirani ulemu wanu. Akulu tifuna tikambirane pano. Kuno ndikuti kuno. Kukasito Bomalanji. Chakwera akuchoka kuti? Central Region. Akuchoka kuti? Kuno nkhona ndikuchiyani? Alipo apanga manifoti Chakwera? Amene akudziwa kuti ndinkafotera Chakwera dzanja mwamba. Komanso amene mdalembetsa dzanja mwamba. Sinose mdalembetsa. Mwawava fumu amalira zinthu kuno eti. Adandaula zinthu zambiri eti. Ndiye zinthu akadandaula imene imapereka ni boma. Limapereka nchiyani? Apempha adimaki kuti ibwere kuno amene angapereke ni boma. Komanso amathokoza masukulu kuno lamanga ndi chiyani? Athokoza nsewu akumanga ndi chiyani? Ndiye ifeyo mufuna kuno kunkhotakota tidzakhala wopanda boma? Ndiye kuti tivali nzeru? Chibwana chimalanda eti? Afumu atitsimikizira kuti wina afune asafune kuno kunkhotakota. Dr. Lazarus Chakwera timpatsi wana wose makonstituency wose 5. Komanso Dr. Chakwera timpatsi chani? Okafota ndani? Ndiye ine mbale wanu amene ndili pano nkhotakota msano ndidasochera. Ndinali ku chipani cha DPP ndipo ine nali mlembi ku chipani cha DPP. Mavuto enawo amene mukuwaona chiyambi chake nipita Muthalika. Kwacha asabisali pa chipande mavuto onsewo amakhala ndi chiyambi. Mwandipezesa zimene? Pamene Dr. Chakwera amatenga dziko lino analipeza lili mafutu kale. Koma chifukwa choti ali nzeru zakuya mwana wa mamuna waima ndikulimba mtima ndikuyamba kukoza zinthu mafutu ali muti? Akulu zimene ndikukamba ineyo inuyo muyenera kuti mumve. Chifukwa ndinali muti? Ndimajana isha? Ndimamwana isha? Ndiye kuti ine ndamene ndikumuta?
ndakuza nunena kuti kale mavenda amakuberani panopa mapaka awiri tugulitsa mpunga 85,000 fetereza watani pamene kale amakugulani thumba la mpunga 20,000. Chakwera waika nzeru zake kulimi afuna inu anthu amudzi na amene mutukuke nanuso muzikhala ndalama zokwanira. Achinyamata mudalandira inu nifi mudalandira nifi mudziwa chifukwa chake mulibe mtsogoleri kuno kwacha kuno mulibe MP woti akatengicha ndiye pakali pano Dolofe mukampatsa mpando na amene azikatenga nifi bweretsa kuti kwacha inu kuno mulibe MP wa boma mukatiza kuti president angabwere kuno makona mafuta kuno president angacha ku State House makona pakhomba munthu amene amona pakhomba munthu ni ndani amona pakhomba munthu ndani ndiye Chakwera apatsani mwana kuti zina zimene zakudutsani nthawi ya Chakwera Dolofe azikupatsani kwacha ndiye voti yoyamba nena kuti ikakhale yanda ya president voti yoyamba yandani wachiwiri wachitatu pasa right mukatende kuti mwapanga chani ndiye Dolofe akuyima kuluyima azimala mbirimbiri kuluyima anthu wena koma kumbukirani chimene Dolofe akuchitirani kuno Dolofe wakhala nanu maliro Dolofe matendo akuthandizani Dolofe paliponse amapezeka ena watulukira lero kodada ali kuti masiku onse mukuvutika kwacha ndifuna nditseke msonkhano napatsi mwayi potolankhula ndi ambiri ndiye ndifuna ndikuwuzeni mawu awo omaliza osaphatira mkotakota ni mtalamu ife timasambatere sitifa ajinga ndife atalamu ulendo wake ndi uno voti ndani kwanena wakuda mizani kudali 84 years pa 2019 ili ndi secretary general ni mazoti nthawi imene adali zaka 84 mtanthauza kuti panopa ali nzaka 96 ndi mawu amenewo ndiye wa 96 angakhale mu ofesi ya boma hata mnyumba amayi ingayende ziyenda ingagwire sazingogona ndiye zikagoneka mafaelo gemu Chakwera dzanja mwamba aliyese dzanja mwamba asetale chena adziuti mwalandira kukasito dzanja mwamba kwacha Dr. Chakwera ifenase sikomo kwambiri chifukwa cha nthawi tufuna ikhale nthawi yoti mnenero wa chipani tisatalikitse koma kunjaku adziwe kuti congress ili pati pakasitu eti ndeti ngopanga kwacha kamodzi koma wamphamvu woti aja 96 years aja amvetse famwina agona tadzutseti dzanja mwamba umamene amakonda Chakwera kwacha Dr. Chakwera boma mukumamalizitsa boma ife tonse tikavota facha nthawi timirepo mwepo ndipereke ulemu bwana SG kwa kudutsa mwa inu yonse tidutsa koseku ndipereke ulemu kwambiri kumagogo ena onse amene tabwera ulemu waukulu upitenso kwa inu amene mabwera eti nkhani yoyamba ndifuna ndikuthokozeni kunkotakota tidapita convention munatipatsa support mpaka na kuno collection tinakapeza mpando wa publicity secretary sisi dakateka opanda inuyo ndikuyamikeni kwambiri chachiwiri ndimangofuna ndikuuzeni izi ngati mutakufunseni kuti munapita ku msonkhano kodi mwatolapo chani eti nkhani
njala yabwera, koma njala inabwera chifukwa cha dzuwa. Satero agogo. Sikuti wabweretsa njala ndi ndani? Ndi Chakwera. Timvane pamene bweti. Koma Chakwera zimene akupanga akudziwa kuti kuno chimanga sichinatani, sichinakwanire. Nkona munamva? Sichinakwanire eti. Nkona mawamva mbudget anena kuti tikagula chimanga kuti inu mutani mupulumuke. Tamvana eti? Ayika ndalama 53 billion yoti ikagule chimanga kuchoka kunja. Chimangaso chayamba kutani kubwera. Tamvana eti? Kutanthauza kuti kuno mufuna kuti budget itani kodi idutse, si choncho. China chimene apanga ndichoti ayipatsa mphamvu Admark kuti iyambe kutani kugula chimanga. President ameneyo ndiye kuti akufuna njala itani kodi ithe, si choncho. Chachitatu, munthu akakufunsa kuti kodi chikuvutachi ndi chani, ndifuna ndikuwuzeni lero mavuto a ndalama tikuwapeza ndi chifukwa choti DPP tangomva kuti Chakwera akuwina anayamba kuba ndalama mboma. Ndiye Chakwera akulimbana ndi kulipira ngongolezi ti, koma ngakhale ali ndi ngongolezo ndi awakukonza nsewu. Ali pada akonzako? Ali pamene anatiganizira choncho ife anthu election. Ndiye ndimalize motere. Chiyambireni palibe adaganizira election mpaka na kuipatsa unduna, si choncho. Ndalipo election amene angaganize mwina osavotera Chakwera. Lero ine ndabwera pamodzi ndi ASG tufuna tionetsetse kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. Pano muli ndi wanu kutsogolo pamodzi ndi ma MP tizitani kodi tizigwira ntchito limodzi eti. Ndudziwa kuti kuno kufunikira tionjezereni ifi ibwere mwansanga eti. Ndudziwa kuti kuno kufunika chimanga mwansanga eti. Ineyo ndipite tikauza Chakwera, koma Chakwera adziwa kale. Nkona mwamva budget ayika patsogolo nkhani ya chani ya chakudya. Tamvana eti? Ndiye apa mukamapita ndifuna kuti tikamapita njiramo tizingoti boma ndilomweli ife sitisinta, boma ndilomweli ife sitisinta. Ena sakuyimba bwa, ena sakuyimba bwa, boma ndilomweli ife sitisinta eti ndilomweli. Zikomo kwambiri nkhotakota tayamika mabwera bwino mukamachoka pano mukakumbukire kukuza aliyese. Ndiye zimene ndanenazi ndifuna aliyese amene akona tadzavotera Chakwera atakweza dzanja mwapa. Mukukweza dzanja linalika pa mtima apa. Ndiye munene kuti ndikulonjeza kuti ndidzavotera Chakwera. Ndikulonjeza kuti ndidzavotera mwana wakwathu kuno ku Central Region. Ndikulonjeza kuti ndidzavotera Chakwera. Ndiye mukuona kumene mwaloza ku mukanama mwana mizanda manena nokha re. Ngati mankonda Chakwera pangani chonchi, ngati mankonda Chakwera tiyeni, ngati mankonda Chakwera dzanja la Chakwera hilo huko kukasitu, huko kunkhotakota kudusa hapo pangala, kudusa padwambazi hapo pakasitu. Mamkonda Chakwera, mankonda tolofe, makonda kansala. Mulungu akudalitseni. Tipitirizabe koma pano choyamba tipereke ulemu waukulu kwa senior chief Kavuzira amene muli pano. Taima ana senior chief komanso asabutie tayimirirani manja mwawo mwachifumu, manja mwachifumu. Zikomo kwambiri komanso khalani pansi. Zikomo kwambiri gogo, ulemu kwambiri mafumu athu nonse muli patenti apa taombelani mmanja mafumu athu. Zikomo kwambiri. Ndipereke ulemu kwa nduna zinzanga Honorable Jessy Kabwila, Minister responsible for higher education, komanso Honorable Deus Gumba, Minister responsible for lands. Ndipereke ulemu kwa inu ma members of parliament amazizi komanso akaisa. Taimani munabwera mochedwa hapo mnali ku meeting. Bwerani pano anthu akuoneni. Makaka amenewa. Zikomo kwambiri. Awa ndiona hapo kaise komanso awa ndiona hapo mazizi. Musamuone kufupika mazizi nakhala naye parliament nthawi itali. Kaka nthawi yata tapatse moni anthu 1 minute. Kwacha! Zikomo kwambiri mwatisangalatsa eti. Koma bwana nkhani ya nzimbe ija siyochepa kuno. Nzimbe kuno anthu amangolandirako kota ya ndalama zonse zimathera ku kampani. Nzimbe sapanga kosuga yekha yayi. Timapanga koso ethanol kuno kuzimbe, komanso timapangako molasses eti. Zonse zimene zija ndalama zake alimiyo sizafikira nchifukwa akudandaula. Akaise pereka nkonimoni. Kwacha! Zikomo bwana SG timatiti kutsimikizireni kuti msonkhano udali wodzidzimutsa koma mwaona chumba cha anthu chabwera yapa. Mudziwe kuti nkhotakota ni yanu bwana komanso ni MCP. Chaya. Zikomo kakhaleni pansi. Ndipereke ulemu waukulu kwa inu Madam Griseda Jeffrey Machini Katundu, ulemu wanu waukulu.
MP makansala nonse tayimirani ajana imisa ajani mashado koma alipo makansala oti panopa nochita hata bwera ni apa akuoneni wanthu abwera ni apa ndikudziwa nthawi acha sindilola kuti mugwire microphone koma anthu akuoneni makansala wathu akuno kunkotakota wochita tili nawo zikomo kwambiri awa na MP akusalima bambo Mike Mawa ulemu wanu zikomo kwambiri kuno amatitsogolera pandale ndi honorable Augustine Chidzanja amene nthawi zonse timanena kuti kuno ku Lake Show tikawerenga aphungu a nyumba ya malamulo ndiye kuti kunangotsala ndi kuno kokha koma kuchokera kuja azikhale achimpeni pano pamene panali wa independent koma kupita uku mpano kafe kusalima Congress yokha Malawi Congress Party yokha ana achakwera okha zikomo kwambiri bambo Augustine Chidzanja mwationetsera pano ana wanu awiri amene achita bwino kuma primary Madam Dolofe komanso akansala waja tingoti Mulungu akudalitseni taona kale kuti kuno anthu amakukondani muwina zikomo kwambiri district chairman akonsese chairman nonse akuli John maulemu wanu amayi ndi abambo nthawi yatha koma ndiyankhulepo zinthu zingapo kwenikweni ndiyambe ndi zimene andituma President Dr. Lazarus Makafe Chakwera President andituma kuti ndiyankhule ndi inu anthu koma ndikudziwanso kuti aliponso wena amene achita mwayi akuoneranso pakanema ya Zodiac zimene ndikuyankhula pano choyamba President andituma kuti ndikufotokozereni kuti mavuto awa munaona pakati apa amene wanthu wena achipongwe anadzuka nkumapanga ndale zofuna kuti katundu angokwereratu mtengo kuti wina aliyense apezeke kuti akanika kugula katundu azida Achakwera ndi olephera zimenezo Achakwera akuthana nazo Achakwera zimenezo akutani kodi akuthana nazo dzana ali nduna yawo imodzi inapita malo wena akapeza kuti shuga mose mogulitsira mulibe koma atatsekulani chipinda ichi anapeza shuga odzaza zipinda zonse kumubisa cholinga chokuti Amalawi adzivutika kenako shuga azikwera mtengo kumayambadala zinthu zosakhala bwino ife ni yake Amalawi kumaononga dziko poyerayera alipo anthu wena oyipa mitima osati inu ayi alipo wena oyipa mitima amene ndale zidatsa kwambiri mu mtima mwawo amaona ngati kuzuza Malawi ndi chinthu chabwino bora iwowo azinena kuti dziko sulenda bwino adzawine ndi akamatero amakhala pansi mumvere amakambirana lero tiyeni tigwetse dola ikhale 7,000 ayi lero ikhale 6,000 ayi lero ikhale 5,000 ndiye kuti amene amakauda katundu amaoda katundu modula chifukwa amagula dola iche pa black market modaninso modula tsono atazindikidwa anthu amene wacha President ayika ndondomeko zokhazikika bwino chifukwa chake ndalama yakunja yayamba utsika chifukwa chakuti zonse zimene amapanga tazizindikira ndipo sizichitikanso dziko lino la Malawi mchitidwe umenewo ndi mchitidwe woononga dziko wosafunira dziko zachani kodi zabwino kumadabwa kuti moyo umenewo unafikanso kumudzi kutumiza matumba 200 achimanga President tagulitsani mudzi wakuti madzulo mavenda unyamula matumba 150 uchala 50 anthu nkumakangana nkumagulitsanso 10 kg pamene mavenda awagulitsa chimanga usiku chimanga chonse nkupita aliponso wena kumudzi kuno umadziwa kuti panzero imika mavenda 5-10 akatero ulandira chimanga upita nacho pansika kumakagulitsa chimanga chichangati chawo kuti Amalawi amve kuwawa zoti kuli njala imene inabwera ndi chilala zimenezo anthu amene sakuzirani kodi sakuzirabadira anthu a mitima yoyipa dzana ali President alamula kwabwera chimanga chimene agula ku Tanzania chifukwa cha njalayi tiwathokoza President agula chimanga chimene chayamba kubwera m'Admark ndiye pakuti kuno manena kuti kulibe Admark anayamba kunena nda senior chief nyumba kwawo adanena zimenezo nayimbira nduna anena kuti lachiwiri kuno awa senior chief apeza kale malo kuti Admark titsegule kuno lachiwiri kuno kubwera chimanga chodzagulitsa kuno Tuesday chimanga chibwera lachiwiri kusonyeza kuti kuno kuyamba kulitsidwa chimanga malo awiri atatu kuti njala yavuta kuno iyambe uchepa pempho ndilo mwelo limene akupempha President chimanga ichi akutumizira anthu ovutika kumudzi sakutumizira mavenda amene cholinga chawo nkufuna ononga miyoyo yandani kodi ya wanthu Achakwera akupempha inu mafumu ma senior chief komanso inu ma group village headman mukaona kuti nkhope isi yakuno kumudzi auzeni mwachangu mafumu cholinga achoke tigulitse wanthu amene ali kuno amene akuvutika ndi njala chachitatu Achakwera andiuza kuti ndiuze wanthu akuno kunkotakota mumapempha muchanenera mazizi mmali mazimbe kwambiri kuno mbewu zimachita bwino ndi zimbe ndi mpunga chimanga chimachitanso bwino enanso pang'ono fodya amachita nayo bwino kwenikweni kuntunda uku koma kwenikweni kuno kumusi kumadzi zimbe ndimene matsogola Achakwera andiuza kuti ndikuuzeni kuti bill ya shuga mayidikirira silichoka ku parliament ulendo uno mpaka na bill imene itani kodi ibwere
simungaime Chakwera mwachepa inuyo. Ndiye mwina nkuteka kuti bilu imeneyo simukuyidziwa kuti ndi bilu yanji. Bilu imeneyo ndi bilu imene itandize kuti mulimi wa zimbe apindule. Mulimi wa zimbe apindule. Falelo zimakhala ngati kukwatula zimbe ija kungopeza kandalama kochepa. Ndio ukakongolaso federeza ndi zina zotero zimangooneka ngati ndalama ija walimira anthu ena koma zaka ndi zaka miyoyo yosapita pachani kodi patsogolo. Ndiye kuti lamulo limene akuyika Chakwera ku parliament pano sitting yake ino komanso ine ndine mtsogoleri wa nyumba ya malamulo tionetsetsa zimene alamula Chakwera kuti bilu imene itani kodi ibwere ndithu zithandiza kwambiri kuti ndalama kuno zizibwera zizipezeka. Ndimati nkutsimikizireni anthu akuno kunkhotakota komanso dziko lonse la Malawi palibe president amatenga ndalama kumagawa khomo ndi khomo. Izozo ndiye wina akabwera kuna mizani ndi zimene akakuna mizani kuti adzakulimira ni msewu koma osadani msewu osalima. Chimene amachita president ndi kuzindikira kuti inu anthu muli apo ochuluka ndinu alimi. Pozindikira kuti ndinu alimi ndiye president amakagwira mitengo ya mbewu zimene mwalima. Amateteza mulimi kuti mulimi ngati amagulitsa foja 80 cents ulendo uno amugule $4 $3. N'chifukwa chake amene mmalima foja kuno mnaona kuti mitengo ya foja chaka chino inatani kodi inachita bwino. Sikunokoka kukasungu kudowa kulimbi konse ku auction floors ngakhale kunzuzu auction floors kuchinkhoma kukasungu foja anagulidwa mtengo wabwino. Achakwera ndituma kuti ndikufotokozereni kuti ulimi wa chaka chino foja asagula pa mtengo wachani kodi wabwino. China chimene Achakwera ndituma si foja yekha. Ena mmalimako sawa, ena madimtedza, ena mmalimako soya. Achakwera kunena kuti zimene zichakabwera mavenda msalole kukukwatulani. Chifukwa mitengo imene ayika Achakwera ya soya ndi amtedza akufuna kuti uyo walima apindulenso chaka chino. President ntchito yake ndi idiyo kodi imeneyo kuonetsetsa kuti zimene zavuta kwa mulimi ziyende bwino. Ndiye kuti amene amagulitsa mtedza pa mtengo otsika agulitse pa mtengo wabwino. Amagulitsa zimbe pa mtengo otsika agulitse pa mtengo wabwino. Amagulitsa mpunga pa mtengo otsika agulitsenso pa mtengo wachani kodi wabwino. Tikatero ndiye kuti ndalama timasikatu tikuzigawa dziko lonse la chani kodi la Malawi. N'chifukwa chake wina adanena kuti aliyense apeze chochita. Uyo wangokhala pa khomo kumati boma limthandiza sizimatheka sizimachitika. Umatukwana boma tsiku lililonse. Koma ngati uli mulimi wa zimbe tikakuthandize kuzimbeko uli ndo wa president nkuonetsetsa kuti zimbeyo upindule nayo. Ngati uli mulimi wa foja tipite ku foja yako tikuthandize kuti foja yo utani naye upindule naye. Izizi zimene akupanga Achakwera. China chimene andituma Achakwera kuti ntsanene kuno makamba za msewu wa mzimba woma kafika ku Khosolo tayika ndalama mbudget. Tayikamo ndalama mbudget cholinga kuti msewu yambike umenewu. Tiukoze msewu chifukwa malonda ambiri amakanika foja chani kodi cha msewu umenewu. Pamene tayika ndalama zimenezo mbudget amene mukumapita kusalima mwaona kale msewu wabwino umene Achakwera kutani kodi akumanga. Kuchoka kuja kunkhotakota kukapwaka patenga kumabwera kuno msewu Achakwera akumanga. Ananena afumu apa, afumu Mulungu atikudalitsani. Alipo wena mafumu sane nazoona. Kwabwera maboma ambiri mbuyo. Analamulirapo a DPP, analamulirapo a UDF, analamulirapo a PP. Maulamuliro wose, abingu, apita mutalika, a Joyce Banda, amangodi msewu wa M5 ditayamba. Msewu wa nkhotakota ditayamba. Palibe msewu siti na utani msewu. Siti na uona. Ngati tauona msewu, tauona mulamuliro wa ndani kodi wa Chakwera. Tikaza kuti ena awana ali mbuyo mwana ayamba msewu umenewu bweza Chakwera akumalizitsa. Koma msewu umenewu au yamba ndi Achakwera. Mulungu adzadalitsa. Ndipo chimene tikuthokoza kwambiri ayika ndalama mu budget. Ayika ndalama mchani kodi mu budget. Cholinga uthamange msewu. Mabridge yake hapa mwamba. Quality yake ya msewu yachaniso kodi hapa mwamba. Mukapita nkhani ya zipatala akamba zabadwanga maternity wing. Akambanso chipatala cha mafumu. Komanso ma technical college mukapita kucha mkapeza kuti a president amanga kale kucha kwa kaise technical college hapa mwamba kwambiri. Kuno kunkhota. Kuno kuchani kodi kunkhota. Ndiye munamvera budget au nena kuti amanga school of excellence kunkhota. School of excellence ikumangidwa ku Ngala school of excellence. Ndiye kuti school yapa mwamba kwambiri, secondary yapa mwamba kwambiri akuimanga kuno kunkhota Chakwera. Zimene moyo mwinamo sizimatani zimenezo sizimachitika. Koma ngakhale ndikutero ndiye kuti ma school block amma school mwamanga ma school block osiyana. Akumanga ma school block 11,000 dziko lonse la chani la Malawi. Ma school block 11,000 amenewa cholinga cha Chakwera nchonena kuti mwana asaphunzire pachani pasi pa mtengo. Mphepo ikamabwera isamuombe. Ndiye tikudziwa kuti chifukwa kudali bata lalikulu kudalibe ma school block amene mamangidwa mbuyo anthu ambiri mudera nkhawa chifukwa mwina school block ikumangidwa ndi imodzi kapena awiri.
ndikutsimikizireni kuti Chakwera atsimikiza kuti school blokosija amanga school ina iliyonse, ndipo pomafika chaka chamawa aonetsetsa kuti ana asaphunzirenso pachani kodi pamtengo. Tsono tikamanena za utsogoleri timanena utsogoleri wa masomphenya. Inu mukudziwa kuti zaka ziwiri zoyamba za utsogoleri wa president Chakwera anakumana ndi mavuto akulu kwambiri. Kudamwalira nduna zaboma, kunamwalira aphungu a nyumba ya malamulo, kuno kunkhotakota mudata ya phungu chifukwa cha covid, kunali matenda achaosautsa, chuma chonse chidayimiratu, palibe amene amagwiratso ntchito, mafakitala adatseka, dwango adatseka chifukwa choti covid idafika povuta. Zaka ziwiri zimene zija chuma chidayimiratu, koma Chakwera mkatikati mwa mavuto amene aja sanasiye kukhala ndi masomphenya otukula dziko la Malawi. Lero tikamakamba za chitukuko tukamba zokuti kuno kudwangwa, kuno kudwambazi, kuno kungala, kuno kasitu, kapena kuno kunkhotakota tupindula nawo. Chakwera aonetsetsa kuti chitukuko chifike paliponse. China chimene ndimafuna ndinene, sinonse makolo mungakwanitse wana wanu kuwatumiza ku university otakalipire okha. Sizingatheke. Fees ya ku university malinga ndi zosoweka za kumeneko inadula kwambiri. Chakwera atenga ndalama zapadera kuti athandize ana 30,000 oti achitha kulipira school fees mwa ngongole, akadzamba ntchito adzambe okha kubweza ngongole ija. Izizi Chakwera adzipanga kwa zaka ziwiri ndi hafu tsopano. Ana oposa 30,000. Mwana wanu akasankhidwa kupita ku university ya boma, Chakwera ayika ndondomeko zoti mwana wanu ameneyo athandizidwe. Dzulo ndi dzana tamva wena akunena kuti akadzatenga boma adzayika maphunziro a secondary school mwaulere. Pamene adakanika ali president, adaunyambita kale president yu. Adali kale president. Fuso nkumati nthawi imene adali president, chifukwa chani zimezo sanatani kodi sanachita. Chifukwa datuluka mboma nkumaona ngati anganamiza Malawi. Tisanamizane secondary kuli anyamata ambiri, atsikana ambiri. Kumafunika ndithu azithandizira pang'ono. Nkhani tidzikamba ife, tidzinena kuti malipiro ku secondary asakwere, akhale otsika chani kodi mtengo. Koma tikamanamiza Malawi lero kuti mudzachotseratu maphunziro ku secondary, fuso nkumati nthawi imene mudali president, kodi zimenezo simudachitirenji? Simungaime Chakwera mwache. Siko kwambiri DJ Facha nthawi. Ndimafuna ndinene zimene amanena Chakwera amapanga. Ananena kuti DPP mudachotsa JC. Ine ndikabwerera mboma JC tani? Sinabwerere JC. President azikwaniritsa zimene anatani kodi? DPP itachotsa JC, maphunziro adalowa pasi. Ndipo chaka ndi chaka mayeso amaberedwa kuno ku Malawi. Chaka ndi chaka manebo makanika kugwira bwino ntchito. Ngati manebo igwira bwino ntchito mulamuliro wa ndani kodi? Wa Chakwera. Komanso ngati aphunzitsi akwezedwa, promotion akwezedwa mulamuliro wa ndani kodi? Wa Chakwera. Anthu ogwira ntchito za umoyo ngati akwezedwa mulamuliro wa ndani kodi? Wa Chakwera. Tinene pano mosapsatira, Chakwera ndikamuna ena achata ima malo 3 4 palibe angagwetse Chakwera. Ndiye ndifuna ndinene pano ndidanena pa interview koma idali ya 1 to 1. Ndinene pano live. Dziko lonse live. Ine ngati secretary general wa chipani cha Malawi Congress Party, komanso ngati mtsogoleri ku nyumba ya malamulo, leader of the house, nkhani mukumakambirana kumanamizana ya HBU. Kumanena kuti alipo wena amene afuna kubweretsa HBU kuti pita muthalika asakaime mwauponda. Anaziyamba yekha abwere aime tikathana naye pa ballot. Tavera TJ, ndifuna unena pano. Ndikabanja kanu komweko kamene munagalukiranako, kamene kamakapanga zanu za nyasizo. Ife achipani cha Malawi Congress Party tufuna pita muthalika tipikisane naye pa 16 September chaka chino. HBU si nkhani ya Congress, ndipo siti kudzifuna. Ife timalemekeza nkhalamba, timalemekeza anyamata. Pita muthalika silidana naye fwa cha msinkhu, timadana naye fana unonga dziko la chani kodi la Malawi. Silidana naye fwa chatu wakula iya, kodi munthu akakula ndivuto? Ayi. Koma timadana ndipita muthalika chifukwa boma lake limatina mita za mse wankhotakota, koma mse usana tani kodi sana mani. Timadana ndipita muthalika chifukwa ngati tili njala ya nkhani ku Malawi idabwera mulamuliro wopita ndani kodi muthalika. Timadana naye fwa chakulephera kuyendetsa boma, chifukwa chobwereka ndalama zoyendetsera dziko mwakatapira. Mukadzamva kuti Chakwera kubweza ngongole, palibe boma limene silibweza ngongole. Silibwereka ngongole. Boma lina lilonse limabwereka ngongole. Koma timabwereka ngongole pa mtengo otsika, chiwongola dzanja chotani kodi chotsika. Concessional borrowing. Sitilola kuti tikabwereke ngongole zoyendetsera dziko mwakatapira. Chipani cha DPP chidabwereka ngongole mwachani kodi mwakatapira. Ndiye ngongole zimene zija ani yake amabwera kudzatenga mwezi ukatha.
N'chifukwa chake ife tinatenga boma, ngongole zonse zimene atenga DPP amabweza na Chakwera. Ife tidayesera wauza Chakwera kuti bwana bwanji musabweze ngongole situ ukudzani. Akuti mena ankabwereka mabwereka mu dzina la boma la Malawi. Ndiye ife ndapetizibweza fama bwereka mu dzina boma la chani kodi la Malawi. Ngati Amalawi aukanika kutukuka mukapita kumpoto huko. Amalawi ngati anapatsidwa quota system, anapatsidwa mulamuliro wa chipani cha DPP. Ngati ana mizido adazamangira Mombela University kumzimba mulamuliro wa chipani cha chani kodi cha DPP. Ndiye mumvetsere pano atulankhani munene siri kufuna wina anene kuti Malawi Congress Party yabweretsa H bill. Ndipo tikayikana kuyambira ku business committee, tikayikana ngakhale parliament. Ndipo ikafa ya moyo. Akuti kumamuchukisa pita mutalika. Paliso chopa papita mutalika. Pali chopa chanji papita mutalika. Ndi filimu yoti dayionera kale. Filimu kayionera kale, oladzimenyana, oladzibayana, umadziwa kuti aluze nduyo. Muntu tidamu hesabu. Muntu damu dani kodi? Tidamu hesabu. Zaka zoposa 6. Hali mutsogoleri zidankanika. Lero Malawi Congress Party singa makale njenjenje umapapita mutalika. No. Nde izo zomana mizana za H bill ndi nkhani yakwana. Mukambirane nkabanja kanu kamene muna thawitsanako. Kamene muna kanganako. Muuzane kandi akabambe kandi anankhumwa kambirana ani za H bill. Osati zilikucha ife. Ife tilinayo watu poli number 1 ndi Chakwera. Tomato ogulitsa osachita naye manyazi. President osasankha mtundu. Inu mkadzamva kuti president azikhala opanda tsankho ndi Chakwera. Mukapita ku Nsanje mukapeza njanje. Mukapita ku Tyolo kwawo kwapita mutalika, tumanga stadium, tumanga ma office. Kwawo tukapita mutalika. Mukapita ku Zomba tumanga so stadium kumeneko. Mukapita ku Dedza miseu, mukapita ku Blantyre miseu, ku Lilongwe miseu. Mseu chaovuta dziko lonse la Malawi, wochoka ku Kalonga mpaka na kukafika ku Lumbadzi. Maboma wonse adakanika umanga. Miseu imene icha wamanga ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Mukapita ku Kasungu kuli contractor. Mukapita kwa Agenda kuli contractor. Mukapita ku Kacheche Chiweta kuli contractor. Miseu imene akumanga ndi ndani? Timalize motere. Tikupita ku Ndale ndipo wazikhala zambiri zoyankhula. Adzibwera kuma kuna mizani. Ndikatenga boma ndidzaenda pasi popita ku office. Ndikatenga boma ndidzaenda pasi popita ku office. Palibe asakuna mizeni olo MP saka kwanitso enda wapasi. Olo kansala amapempha ngongole ya njinga ya moto. Ndiye president angaende wapasi. Ndiye ngata ufuna president ati fotokozere ayambe walapa atiuze chifukwa chani amalandira ndalama za nkhani ku Reserve Bank. Tonse tikuvutika m'Malawi. Mamiliyoni mabiliyoni amapita kwa munthu mmodzi. Ayambe wapepesa kaye kabambe. Tamuzeni kabambe kuti Amalawi siwopusa. Sunga anamize lero kuti udzaenda pasi popita ku office. Amalawi yake ati. Kena kwa kampanikiza I was joking. Presidential candidate asamapanga joke. Asamapange joke MP. Asamapange joke kansala. Kambira nani kumeneko Malawi yake suyu ayi. Ndikatera chimwendo akulalata, chimwendo akunena zoona. Chifukwa ndinu nomwe munati mudzaenda pasi popita ku office. Palibe president angaende pasi popita ku office. Amenewo maloto achumba. Palibe akuchotsa Chakwera pa mpando. Kazuveka kaya. Palibe akuchotsa Chakwera pa chani kodi? Chisisi chake ndichi. Amene mwaona msewu kwa nkhotakota. Amene mwaona zili kukozukubwera pansi pa ulamuliro wa Chakwera. Tiyeni tipange chimvano cha mavu. Chimvano cha chani kodi? Cha mavu. Tigwirizane wina ndi nzake. Tikavote mwa unyinji. Tikavotere Chakwera pa 16 September 2025. Aliyense amene alembetsa kuno kunkhotakota. Nyani samulekera munda. Nyani samulekera munda. Komanso nene pano momveka maliro akatuka musiwa Satani. Sabwere. Maliro akatuka musiwa sabwere. Nthawi ino Mulungu ampatsa Chakwera. Ndipo Mulungu amaona mavuto amene agwera dziko la Malawi. Anakati abwere kuli achawo. Azanga tinakatha psete tonse. Dziko lonse dakapita. Mupange ndale zopanda ziwawa. Ena mmabwera mmatumidwa ndandale. Amakuza pangani ndale za ziwawa. Achakwera ngati mbusa kuti mupange ndale zopanda chani kodi ziwawa. Tidzingo yankhula ndale pa podium ngati pano. Tidzikemulana pa podium pali ngati pano. Koma osatenga chikwanja ukhapa munthu. Osatenga mwala kumenya munthu. Munthu asakhetse magazi chifukwa cha ndale ayi. Ndale zidzabwera zidzapita koma moyo ndi wake wa Mulungu. Aliyense amene apanga chipongwe nzake kandi wa Congress kandi wa DPP kandi wa UTM kandi wa chipani chanji zindikira Malawi adavotera multi-party democracy. Tili mzipani zosiyana-siyana. Wina aliyense pano ali ndi ufulu osankha chipani chimene akuchitani kodi akuchifuna. Ndiye ukaona kuti pachama nena kuti ukamaluma ndoti ndio ukutani ukuluza.
oluma ndakuti ndiye wakutani akuluza anyamata amalawi Congress Party osabwezera cheni pakalanka tiyeni tikaoloka palibe angagwetsa Chakwera wina afuna asafuna azinamizana adziunjikana adziimba nyimbo zawo adzipita m'misika nkumapanga misonkhano. Mulimi wa ku Malawi amene akugulitsa mtengo wa foja sanga iwale Chakwera. Mulimi wa ku Malawi amene akugulitsa soya sanga iwale ndani kodi Chakwera. Mwana wa sukulu amene akupita school fees ku university sanga iwale ndani kodi Chakwera. Makola amene akuona zimene Chakwera akumanga ma primary ndi ma secondary sanga iwale Chakwera. Ndikuuzeni nonse muli pano wina afuna asafune kumwamba chivumbulutso 3 verse 7 akatseka chitseko Mulungu palibe amene ndani amatsekula. DBB chitseko chake adatani kodi muchama pedwa abino Malawi muno mizimu idapita kwa Mulungu kumwamba kumafa abino dziko lino utsogolero uli pompo kungotenga Chakwera utsogoleri mabino wonse kulembedwa kwa ame ntchito kulembedwa ku police ntchito ena mpaka na ma advisors a president ena mpaka na ku parliament aliyense nkukhala momasuka zimene adachita DPP ku Phantu 21 kumzuzu pa 21 July tili mu democracy amalawi sangatani zimenezo sanga iwali amalawi sanga iwali hadi dzuwa linyenga mdima umatani masiku amatera kucha mukabisala pa chipande imakwana nthawi amadzaona muchite ndale zokondana musachite ndale zonyozana. Ine ndingwauza nsanga DPP tent kumane pa podium miyala futi kapena mipeni simanga dziko ngati uli ndi fundo bwera tikumane tiyankhule fundo amalawi ndamene asankhe aone kuti koma uyo tomato uyo ndamene atithandize. Ambuye akudalitseni nonse anthu akungala Mulungu akudalitseni nonse Chakwera kuti moni nonse Mulungu akudalitseni. Tawevani ngati mankonda Chakwera tawevani ngati mankonda Chakwera tawevani ngati mankonda Chakwera tawevani ngati mankonda Chakwera. Zikomo kwambiri Mulungu akudalitseni nonse zikomo. amene angomaliza kuyankhulawa ndi Richard Banda amene ndi mlembi wamkulu chipani chimenechi cha Malawi Congress. Iwo amayankhula pa bwalo la zamasewero la Kasitu kuno kunkhotakota koma amachititsa msonkhano wa ndale ofuna kupanga endorse Dorothy amene awasankha pompano. Munachititsa msonkhano umene kunali kufunikira bwanji kuti mubwere pa ground muzapange endorse Dorothy Chikonji? Ifeyo tikupanga ma primaries ndipo kuno kwasankhidwa makansala awiri amene ayimire Malawi Congress Party komanso shadow MP amene adzayimire Malawi Congress Party Mulungu akalola inshallah. Ndipo chifukwa chimenecho tinabwera kudzaonetsera anthu komanso a president anatuma kuti zapereke uthenga kwa anthu malinga ndi zimene zikuchitika mdziko muno. Zambiri zimene tayankhula pano tapereka mayankho amene a president anatiuza kuno kuli njala tapereka yankho la mmene chimanganga kulire kuyambira lachiwiri komanso tafotokoza alimi azimbe kunoko akhala kupempha sugar bill. A president atalamula kuti sugar bill chebwere parliament ndipo ineyo ngati mtsogoleri parliament iko ndatsimikiziranso anthu akuno kunkhotakota kunchalo ndi kwina konseko kuti sugar bill ija ikubwera mmene tili pano pa parliament sitichokanso mpaka nati ikwanitse sugar bill. Tatsimikiziranso nsewu wabwino umene kumangidwa kuchokera kwa kaphatenga kusalima kumabwera mpano kafike kunkhotakota kuti nsewuwo a president ayikamo ndalama zokwanira contractor apitiriza. Paliso msewu wina ochoka kuno kafika mpaka na kukhosolo umene wonso a president ayikamo ndalama tiyamba ndi kulambula chabe sitikamo ndala chifukwa ndalama sizingakwanire koma ndalama zolambulira msewu umeneyo ndikuyika gravel a president ayika zokwanira. A president akumanganso ma school block osiyanasiyana kuno tawatsimikiza chitukuko chita patsogolo. Mavuto awena amene apereka tawamva amene mayankho ake mwina sidakakwanitsa kupereka pompopompo koma nkhani yayikulu kwambiri imene atsimikizira ndionera kuti chidwi cha president Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuno kunkhotakota ndi chachikulu ndipo miyoyo yawo a president akudziwa kuti kukumana ndi mavuto ndipo awathandiza. Kumnkhani ya ndale talimbikitsa chipani chathu kuti chikhaye cholimba ndipo kufika 2025 chaka chino pa 16 September tikavotera Chakwera ndipo apitiriza kulamuliranso dziko la Malawi. Pamene tikuyandikira chisankho pali ganizo lililonse lokhala mu mgwirizano ndi zipani zina? Ife Malawi Congress Party mgwirizano wathu woyamba ndi Malawi
timafuna kuti tikhale chipani cha national. First zipani zina zimkaziona zabanja. Zoti kubanja akambirane kaye ndi akanene kuti akambirana chani. Ife ndi chipani cha dziko. Mene kulili kumwera, kumpoto, pano pakati timapanga zofanana. Alliance number 1 ndi Amalawi. Ndiye kuti Amalawi akumpoto, Amalawi apakati, Amalawi akumwera, tonse tipange zofanana. Ndiye kukakhala no magulu oti kaya ndiogwira ntchito amabungwe timati alliance. Kandi zipani timakana alliance. Chipani chotsekuka chomasuka. Ndipo wina aliyense amene angafuna kugwira nacho ntchito, tigwira nacho ntchito. Ifeso uyo timuone kuti uyo ukanga tikumakamba zofanana. Osati zobwezera Amalawi mbuyo. Pa alliance ena ndokambira no tibwerere mbuyo. Ife tifuna tisipira nchitsogolo. Tikapeza amene tikwaona kuti awa tingatokana ubwino bwino. Ndipo akakhala kuti ndovomera tigwira nacho ntchito. Koma alliance number 1 ndi Amalawi dziko lonse. A national party that has people from the north, people from the center, and the people from the south in authority, in responsibilities. Makamba kuti nkhani ya HBUC ganizo la chipani cha MCP ndipo inu ndinokonzeka kupikisana ndi apita mutharika. Ine ndi manena ndipo nanenapo pano pazoti yake. HBUC ndi nkhani ya ana awo amene anapakwira anapatulana ku TPP. Sizi kuti kudza. Ifeyo choyamba timalemekeza azigogo. Ndipo tikumanena tsiku ndi tsiku. Apita mutharika sitimadana nawo chifukwa cha msinkhu. Ayi. Timadana nawo chifukwa choti analephera kuyendetsa dziko la Malawi. Timadana nawo chifukwa chokuti mulamuliro wawo dziko linabwerera mbuyo osapita nchitsogolo. Sitidana ndipita mutharika chifukwa cha kukalamba. Kukalamba ndi kwake. Chifukwa munthu akakalamba sikuti timunyoze yayi. Ngati akudziona kuti angatokwanitsa adzatiuza. Koma ifeyo sikudana ndipita mutharika chifukwa cha kukalamba. Nkhani ya HBUC sikukudza Malawi Congress Party. Sidalotepo, sidakambiranepo, ndipo silidzabweretsapo. Ndipo tikayikana even akakangoyitchula. Osati chokuti tikayikambirana nkumaka vota yayi. Kungoyitchula kokha biluyo tikayikaniratu. Ndipo amene akumanamizira Malawi Congress Party ine ngati Secretary General komanso ngati mtsogoleri nyumba ya malamulo siza Malawi Congress Party ndiza kabanja kawo kamene kanali kamodzi koma kanagawanikana akambirane kumeneko koma amulole Peter abwere ife tikufuna Peter tiauza Malawi kuti Peter analakwitsa is anaononga is situmukana naye ili ngati film yoti muyionera munayimaliza kale tudziwa kale kulephera kwake sizoti tumudziwa kale. There's nothing new that he can bring to Malawi. There's literally nothing new. He had his time. God gave him his time. And he should have done everything that is promising Malawians today. Malawi has booted him out because he failed to lead this country. There is no way Malawians can vote for him again. And for that reason, we are not afraid of him. Let him come. And age bill is not an agenda of Malawi Congress Party. No single member of parliament. We have never thought about it. We have never dreamt about it. We will not bring it and we will shoot it at its arrival in parliament. Was it important for the party to come and endorse Madam Dorothy Kachonde today? We didn't endorse. She was chosen by the people. And she's not alone. 2 more councillors have been chosen. And this is very important because we must have democracy in the party. And I'm happy that now ladies are winning seats in these primary elections. Meaning, God willing, we're going to have more lady MPs as we go for 16 September 2025. But we also came here to tell Malawians what Dr. Chakwera is doing for the people from Kota. What is the plan? Where are we going from now? And what should Malawians hear and listen from Dr. Chakwera? Now, you also mentioned the issue of, just the issue of an alliance. Is that in the books for the MCP? I never mentioned about an alliance. You asked me about it, but let me take it. Alliance for us, number 1, is an alliance of all Malawians from the north, center, and south. Malawians first. We must not have family parties in this country. We must have national parties that are going to be responsible for national agenda, national affairs. And Malawi Congress Party, the number 1 thing is let Malawi be one. That's why we open up the south, we open up the center, we open up the north for positions at any level, either vice president, either president, whatever. But if it comes to political parties affiliating or becoming one, we have no problem as long as we are like-minded, as long as we are moving Malawi together and Malawi forward. We wouldn't want to be in a position where we have a party that failed and want to unite with that party so that we go backwards. For us, we know the genesis of the problems Malawians are facing in this country. And for that reason, we know who we can partner with. If they will be willing, we'll be able to partner with them because they want to take Malawi forward and want to take Malawi forward. And we have no any other condition other than the agenda of taking Malawi forward. We know we have a candidate, Dr. Chakwera. Anyone who joins us, we have no problem with that. We are going to work together. But if your aim is to bring back Malawians backwards, unite with those that destroyed this country, then I think Malawi Congress Party is not ready for that. Thank you so much, Honorable. Malawi, Camera.